Hi! So right now, we're actually celebrating the birthday party of my Lola. My Lola is over 80 years old, I don't know. But there's a video that I'm going to prepare for her because we love her and she's the best Lola in the world. And I hope you guys enjoy this video. Let's go! So I know you guys that your Lola are the best. If I've given a chance to join any pageantry, maybe my advocacy is elderly care because we are nothing if we don't have our Lolas. Now, to brag my Lola, I wanted to brag her. First off, my Lola is multi-talented. She can dance. Here's the video. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão no batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe com pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Also, my Lola, she can act. Here's another video. That our genetic imprint predetermines your fate, your character, your choices. Pinanganak kang bobo, lalaki kang bobo, mamamatay kang bobo. Aside from that, she can also do stunts. I know she like it for real. I'm a flyer like Aladdin on a pussy. So what can't my Lola do? I don't know because she's everything. Gwapa kay ko. Ama, happy birthday. Thankful ko kay God na nabot pa kay nana na edad. Diba? Happy ko kay birthday niyo. Happy birthday to you. Unsa man kayo siya? I wish nga happy ka sa mong birthday. Sana kanang di na ka masigig stress. Ay sige stress sa imong mga apo, pero thankful gyapon ko gikan ila manlo paingon karon sa imong mga apo sa tuhod di mo gyapon nang gina shoulder. So grabe na ko ka, thank you kay God, kay strong woman gyapon ka, liwat ko si muha. So karon kay birthday man nimo, mag-enjoy ka sa imong birthday, sa imong life, enjoy na. Ayaw na pag sige stress. Hugaw balay, bahalag hugaw maganda sa una pa. Sa palinha mga badlungon ay na pagka-stress sa mga badlungon kay mura gihapon. So ang imo na lang karon is live your life to the fullest. Happy birthday, I love you, I miss you. Ayaw na sige hilak-hilak kay kami imo mga anak lagyo, pero dool ra gyapon sa heart. Love you ma, I miss you. Hello, Mama. How are you today? Today is your special day. It's your birthday. So, happy birthday, Ma. So, ayaw ka bala ka mga kami na ami karon diri sa layo. But, ang among heart kay dool ra kayo diha sa imuha. Wala mi nakalimot nga na ami mama nga gwapa. So, enjoy lang tama. So I hope tagaan ta pa og taas nga kinabuhi o maayong panglawas kanunay ug happy lang tama. Dili lang ta magsigig sapot-sapot kay ngano makapangit na. Gwapa ra ba ka? Liwat ra ba mi sa imuha? I love you so much, ma. Never nga makalimtan namo ang tao nga very important in our life. So we love you. Mwah. Just make a message for Mama. Hello, Mama. Happy birthday, honey. Hope you have a good birthday. Love you. Bye. Sa tanan tao sa akong kinabuhi, naagid usa nga dili mapulihan. Ma, karon nimong special day. Gusto lang nako ipahibalo kung unsa ka kaimportante sa ako. Salamat kayo sa imong sakripisyo ug sa walay undang nga gugma ug pag-atiman. Bisan lisod na wala gid ka ni give up sa mua. Happy birthday, ma. Hinaot unta nga tagaan pagagtaas nga kinabuhi.
maayong panglawas ug daghan pang kalipay. Love kayo tika ma. Always remember na ara ko diri para sa imo. Happy birthday. Na, happy birthday! Happy 79 birthday! Enjoy your birthday! Naot ko nga, tagaan pagkaog mayong panglawas og taas pa nga kinabuhi og amping kanunay diha ma. I love you. Mara to. Bye-bye. Ano pa sinakngipon? Hello, Mama. Happy birthday. Dalawang bilang si Mood. Ma, happy birthday, Ma. Oh. At sa may mong kastorya, sa may birthday message ni mo sa imong mama nga pinakagwapa. Talk show naman. Pinakagwapa nga Mawala dyan may laing wish good no kanang tagaan pa ka sa Ginog kanang taas nga kinabuhi hulagway. ug daghang birthdays pa nga moabot kay mao gyud namong wish nimo ma og kanang kabastog sa panglawas nga wag tangon na ni God ng imong mga gipamati. Pamati nga sakit sa kaluwasan. Basta amping ka diya kanunay, manguli ra media pohon. See you soon. Happy birthday, Mama. I miss you so much. I love you. Pagpakalig-on ma kay pohon-pohon, nanapog kay hagwaon. Uy, dago na. Hi, Mama Guillerma. Happy birthday, Mama. I love you. I miss you. Salamat sa pagpangga, pagmahal, Mama. And enjoy your birthday and good health always and amping always, Mama. I love you so much. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma. Wish na ako sa mong birthday is good health always and many more birthday to come and salamat sa alaga o pag-amping sa amua o sa akong anak. Thank you for everything. I love you and happy birthday. Na-hope na ako na happy ka sa iyong birthday today and amping pirmi. God bless you. Love you. Hi, Mama Gili. Happy birthday. Manginaot mi naunta na napakay daghan nga katuigan mabut sa imong kinabuhi og kanang tagaan pa ka ni Lord og healthy na panlawas o kanang og healthy og gwapa na mama. Wala man gid mi ika kuan diha kay pobre man taon mi nga bata nga imong anak. Mura gini am kung katag sa mga mga hila katag ko ini. Pobre man taon ko kay pobre bayot biya ko. Wala ko kabalo sa basta kay happy birthday ma. Ay wag mi ka tampo sa imong hagin sa imong birthday kay pobre taon ni si pobre bayot ibis. Moro to man kay hila ka sa always. Basta sabot ta hila kayo, wala gyud hila kay. Moro na. Kay share mo hila ko. Ako ra hila ko. Wala luha. Happy birthday ma from sa imo gikan sa imong mga apo diri og samo. Sige, moro to babayo. Hilak mo ka. Happy birthday, Mama Gili, my second mother. I enjoy na ninong adlaw karon, tos it's your birthday. I love you. Salamat sa pag-atiman sa kuha kung nakoy gibati kung taas akong meeting kung atimanuy. Once again, I love you. Happy birthday. Enjoy lang nimo ang karon na adlaw. I love you.
Birthday, Lola Gili! We love you! We miss you! Happy birthday la. Salamat sa pag-igugma ug pagatiman sa mua. Hinaw sa tagang kag maayong panlawas ug kalipay. Amping pirmi la. God bless you. Love you. Happy birthday la. First kay magpasalamat ko kay ikaw ang nag-atiman sa amo since kami sa gagmay pa ug hantod karon akong mga anak kay nanakoy anak ikaw gyapon gatiman. Salamat kay perminti mo ginasabot bisan mga ngilad kay migbatasan o usahay pod ikaw sad. Salamat sa tanan sa pag-amping sa amo. Nta mag-amping po kasi imong kaugalingon ug i-enjoy imong adlaw karon nga natawhan. Salamat po kabalo ko lang nakapaldo ka karon. Makadawat gud ani. Thank you for everything. Happy birthday once again. Happy birthday la! Pasensya kayo nga wala ko diya mag-celebrate ba nimo. Pero, despite the fact that we're oceans apart, I know that our bond will never change. Kaya ako man gyud ang favorite na po, di ba? Ako man gyud, right? But in all seriousness, I really would like to take this opportunity to say thank you so much. So much for taking care of us when we were younger. Can remember it ko, nga di gud ko ganagaba na kay walay lami. Pero karon, whenever I get sick, it's the only thing that I long for kay wala man diri. And can remember ko sa una nga, naminaw gid ko nimo, naginom na lang ko bisag walay lami kay nawala gid akong kasakit sa akong kalawasan. Nga karon wala man diri bi. Hilak na lang ko, nawala pa gid ka diri. Pero, aside of that, salamat kaayo sa imong gwapa nga jeans kay at least maghilak ko diri gwapa. Joke lang. Know that we are so proud of you as your apo. Diba? Proud kami nga ikaw among lula. And make sure that you stay healthy, eat healthy, drink your water. I learned my lesson the hard way, as you know. And move your body. Exercise. Puhon, mag-uban ta, mag-zumba. Okay? Okay. I love you la. I miss you so much. And happy birthday. Enjoy your fabulous day ever. I love you. Bye-bye. I miss you so much. Mwah. Happy birthday, Lola Lily. We love you. I love you, Lola Gili. Salamat. I love you, Lola. Salamat. Ayaw! No. Oh, iba siglo. Happy birthday, Lola. I love you. Happy birthday, Lola. Salamat. Happy birthday, Lola. I love you. Otro. Happy birthday. Happy birthday, Lola. We love you. I love happy birthday. Thank you din sa pag-atiman sa mo, pagbantay sa mo sa mga mangod. More birthday pa mo unta mabot si wala. Thank you sa tanan. I love you. Sa akong pinakagwapa o pinangga nga magulang, happy birthday. Unta nang magamping ka permi nga dili ka magsakit-sakit. Happy birthday. Ano? Ipindutan. Now, to end up this video, I would like to greet you a happy birthday, Lola, because you're the best Lola that God ever made. If ever there's another Lola that will be given to me, I don't know if I can take it. I am not this strong, I am not this disciplined, I am not this dukoy that you've ever seen if I don't have Lola. Of course, as your first gay masulat, this is not me. I'm not grown if without your care.
And I wanna thank you for everything. Katong 2,000 bitang ako nga utang la. I mean 1,500. Itiway na tubig eh. Daga nakikwarta gipadala sa imong son siya. Palangga bitaw ka sa kong uyab gina timan ka diri. So that's that. I love you and enjoy your birthday.